Jotono khulumbai kha, tei phung kaham, tei puila chini ha bubagrano belai khe hambai na muchungo. Tamni bagwi hinkhe tini BJP alliance wngyawi single contest khaina bagwi, chini Tiprasani bagwi, tei thansani bagwi, chini manthaini bagwi je stand nahamani, abono belai kha phurjak kha. Tei congratulation rwna muchungo tei hambai khakchangma ani bektigoto babe hambai na muchungo chini je 28 jona candidate Tipra Motha hote je chongjakmani, ang borokno baiphlaiya hambai tei congratulation jana muchungo. Chwng Maharashtra ni bisingo chwng joto thansa mari samung khai tongo tei 28 jonani candidate asa khlaio chwng jotono success wngnai. Thansani mario chwng kwplai wngnai. This time o jara chwng candidate, jara baksa borok candidate sani maya rok kha dukhu nangjak, norok dukhu ta nangdi. Agi bo sai tongo, tabo sai tongo. Post position chini important ya. Important wngkha hwnkhe chini jati, ha dopha. Tamni hwnkhe jotono candidate to muchungo. Muchung phano jara maya rok kha ta baidi. Tamo hwnkha khe nwng tini wngya phano khna wngnai, khna phano soni phano wngnai. Tamo chini candidate important ya. Chini puila important ha tei chini dopha chini jati. Abagwi ang norokno belai kheno sana muchungo. Chwng chini 28 jona candidate tongma jagao chwng joto 28 jona candidate no bahai khe chwng thansani mario kwplai khai rohormanai. Abo se uansukdi. Tamni bagwi khe chwng thansa, thansa tong hwnkhe bebak wngnai, thansa kwrwi khe mungsa kwrwi wngnai. Abagwi chwng uansukdi, tabuk chwng romdi, chwng kha koiwi chwng jodi kha koiwi chwng alka lama himkha hwnkhe, kha koiwi chwng alka step thangkha hwnkhe, saboni khoti wngnai, chwng jotoni khoti wngnai. Abagwi ang request khaio, humble request khaio jotono no, chini ha dophani bagwi, tei chini future Tiprasa generation ni bagwi norok jolima bai phlang phlang khai kuno step, wrong step ta nalaidi. Abagwi chwng joto kha thansa ma tongnai. Joli phuru jotono bukhuk sitra ba onek somoi depression kwlai thango, frustration wng thango, abagwi podre pod wng thango, abagwi kisa kha kwchang khai jotono uansukdi. Chini imang montri MLA chanani ya. Tamo hwnkhe aswk thousand thousand leader ni bisingo thousand ta post kwrwi, only 28 jona ta se post tongo, 28 ta post tongo, hwnkhe jotono to rimaya. Abagwi je borok bubagra chongkha, abono no chwng kwplai khai rohorna nangnai. Obo se ang kha sao norokno. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe kebo candidate maya rok hwnwi kha koiwi norok achugwi ta tongdi, tei norok wrong message ta thangdi. Mono sa koboknai ani khajani joto Tiprasa lukurokno naidi, chwng Tiprasani bagwi chwng samung khaina phaimani khaino ma thangnai. Chini bubagra se sobtini supremo, chini bubagrani je siddhanto, je abono chini final siddhanto. Chwng ha bubagrano chwng ma mansuknai. Chini ha bubagra joto kisu samung khai tongo naidi. Bubagra nwng ang jodi thik tongya hwnkhe bubagra sabai tongnai ba. Abagwi chwng ha bubagrani uansukmungno chwng kubui khaina bagwi chwng joto logi ma lainai. Abagwi kebo nini ani hinwi kha ta koilaidi. Tini bubagrano belai khe hambai rwna muchungo, tamo hwnkha hwnkhe bo tini naidi BJP bai alliance wngyawi single contest khaina bagwi chwng joto chini ha bubagrani uansukmungno belai khe hambai rwwi se chwng bono logi rwna nango. Hwnkhe ang obono sanai, chini post position kotor ya, chini ha dopha jati se kotor, abagwi chwng jotoni imangno mukthang khaina bagwi, jodi chwng lama hamya hwnkha hwnkhe chini phainai next generation rok borok lama koroi thangnai. Abagwi ang norokno belai khe request khaio, jara 28 ta candidate jagao sara Tripura o chwng je 28 ta candidate mani bubagrani bisingtwi, a 28 ta jagao chwng jotono thansa khe mari himwi chwng bono kwplai ma khalainai. Chini imang kaisano obo wngkha hwnkhe, chini imang kaisano chini dophano mwthangnani. Ang aswkno sanai, ar puila tei belai belai khe hambai no muchungo. Bubagra chwngno jebebe samung khainani, logi chwngno samung tangna bagwi chwngno jora rwkha. A jorano chwng teibo kotor khe kuar khe chwng samung ma khailainai. Asa khlaio norokbo teibo kaham khe samung khaiwi, chwng 28 tani seat o chwng 28 no kwplai khai rwnai ang asa khlaio. Ar ani mo asa tongo, chwng joto jaga no chwng kwplai wngnai, chwng thansa ni bisingtwi khlaiwi. Ar tei mo bo kobokna muchungo jara tini norok jolima bai ba norok thamchi kama bai, motwi phano hamya, motwi phano hamya hwnma bai, chwng kha koiwi chwng jodi wrong lama himkha hwnkhe, chini phainai next generation wng thanai. Ar ang mono kobokna muchungo jodi norok Wngya hwnkhe norok achugwi tongdi, haiphano lama hamyao ta thangdi, nangkhe dukho nangkhe norok tophano jolijak hwnkhe ba tophano nogo achugwi tongdi, tophano alka lamala ta thangdi hai se. Abagwi ang joto sara Tripura ni joto lukurokno koboknai, ang bono mankhe se, bono mankhe se chanai, bono mankhe chaya, haini uansuk tongkha hwnkhe, obo chini rongnai, tamo hwnkhe nwng jodi chajakya hwnkhe tophano achugwi tongdi, tophano alka kunu jagao wrong step ba alka lamao norok ta bardi. Omo sani request khaio norokno. Khajani joto Tiprasa rokno chini ha bubagra je siddhanto khaimani, obo se final siddhanto. Abagwi chwng ha bubagra jeno ri, chwng abono se kwplai khai rohornai. Jodi chwng kwplai khai rohormaya hwnkhe chwng aro jaga chwng khoti wngnai. Ang omono koboknai tei belai belai khe hambai rwna muchungo chini ha bubagra chini bagwi uansugwi tongo. Chini ha bubagra chini dophani bagwi samung khai tongo. Abo chwng bubang logi ma rwnai, chwng phunuk rwnai je chini dophano chwng kasumani o lamano chwng mukthang khaina bagwi. Jotoni khajani Tiprasa jara bwkhao kha khegwi tongnairok, abagwi ang koboknai kha khegwi chwng chini uansukmungno chwng bwskang tubuna bagwi se chwng lama hamya hinyawi chwng ma thangnai. O jagao buini borok jodi buini alka party phano jodi hapaikha hwnkhe chini ADC ha obo baino thangnai, abagwi norok joliyawi norok alka jaga ta thangdi. Abono koboknai ang joto lukurokno, chwng jotono chini imangno mukthang khaina bagwi chwng thansani mari ma tongnai. Abagwi kebo kebo uansukna ang aboni koboknai tinini chini Korbuk 25 November basani chini ekta somoi nomination tongo, abagwi norok jotono phailaidi, chini nomination no chwng kaham kheno success khai chwng o 25 Malbasa chwng pairwnai tei sara 28 tani seat o bo chwng kwplaini mario chwng himwi thangnai. Asa khlaio chini imang jotono mukthangnai tei omono kok sanai, ar chini ani chaya, ani kok samani chaya tongkhe bo ano belai khe nakardi tei chini ha bubagrano bo belai khe hambai no muchungo. Tini mo tahai jora kaham chini lukurokni bagwi tini samung khaiwi chwngno abo khaima bagwi, abagwi norok kebo kha ta kokdi. Maximum nadi bubagra chini siklarokno, youth rokno chance rwkha, abagwi bubagrano belai khe hambai. Ang youth ni president wngwi ang bektigoto babe ang chini youth rokno bubagra chance rwmani bagwi ang belai belai khe hambai no muchungo. Asa khlaio chwng jara chini youth rok wngthung, jara tei candidate manai rok tini kwplai wngwi norok bwskang salo kaham khe teibo samung khaimanai, teibo samung khainai bubagrani bisingtwi chwng asa khlaio. Ang omono koboknai, chini bwskangni salo sudu chini choba to mo simiya, chini phainai sal chini kwbangma tongo, assembly tongo, tei chini imang tongo, assembly chwng bubagrano kingmaker swnamwi chwng Tiprasani mung CM swnamnani bagwi, abagwi chwng arobo chwng fight khaiwi chwng bubagrano CM swnamnai, same chini semi final 2026 ni ADC nirbachano bo chwng kwplai wngnai. Asa khlaio abagwi norok jotono ang kobogo, chwng ha bubagrano bo supremo, bini siddhanto, final siddhanto, abagwi chwng bini khano hamjakmungno chwng twiwi chwng bwskangni salo chwng jekhe phano kwplai khainai. Abagwi jara kha koinai rok, ang bono mankhe se, bono maikhe ang alka thana, omtai rok ta uansuklaidi. Jodi norok tophano chajaya hwnkhe, tophano nogo achugwi tongdi, tophano norok alka lama ta thangdi. Ang amo se request khaio, aswkno koboknai, ar ani chaya tongkhe ba nakardi, belai belai khe hambai, tei khulumbai kha, tei chini ha bubagra ayuk lok tongwi thung, chini Tiprasa chini thansani mari, abo ayuk logwi tongthung, ar ang chini Tiprasa lukurokno mono koboknai, tei chini 25 Malbasani joto youth rokno koboknai, tei leader rokno koboknai, ani chaya tongkhe ba nakardi, haiphano ang joto lukurokno kobogo, chini imangno mukthang khaina hwnkhe chwng joto thansa mari sima tongnai, post position chini kotor ya, chini MLA, EM seat kotor ya, ar bubagra jeno chongkha, chwng bono kwplai khaima rohornai. Ang aswkno sao, de hambai jotono no, tei khulumbai kha, thank you so much, tei joto Tiprasano ani hamjakmung tei I love you. Thank you so much.